Boleh sampai habis aja je. Inan je duk. Deh. Oh, deh. Alhamdulillah, hari ini kita kedatangan tamu dari Lhokseumawe, Ibu Ida Gemantara, mengantar adik Arul beserta abangnya, serta anak beliau, anak Ibu Ida. Nah, ini Dek Arul. Ntar lagi Dek Arul kita kasih ke polisi aja. Oh, kawan yang tidur mana? Katra. Yang sama-sama tidur putra. Jadi peutanggung jawab, peutanggung jawab, yang teh hukum. Beda budaya di rumah nak kudu. Padahal ni. Belum. Ya, kalau. Yang kerja ke? Dia kena udin. Ada Syekh dari Yaman. Ya, lagi bilang sama Bunda barusan. Kadruk. Habis maghrib katanya ya. Ya, biar. Ini dalam perjalanan. Dalam perjalanan. Dari semalam dah kena. Rasa cik dah jauh nampak Malaysia, ya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Cik Arul duek beugöt, beugagah, beumeuhi teuntra bacut. Alhamdulillah, Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Rasulillah. Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, minan nabiyina wa siddiqina wa syuhada'i wa shalihin. Allahumma ya Rabbana, taqabbal minna ibadana, jihadana, wansurna ala dinil Islam, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa qala ta'ala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, "Man tafaqahu fi dinillah kafallahu ma hamahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Wa qala ta'ala, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'a wa fahma wa alhaqna bil. Terima kasih kepada Waalaikumsalam. Jak keunoe dayah je. Kepada dayah biya. Rakan sahabat yang ka lheueh bekerja sama untuk mengantar dua orang hamba Allah, umat Nabi Muhammad, di mana beberapa saat yang lalu, beberapa masa yang telah berlalu, tepatnya bulan suci Ramadan, lebih kurang sebulan yang lewat, kita dikejutkan dengan pandangan yang menyedihkan, adalah mirisnya kehidupan hamba Allah, takdir Allah, mirisnya kehidupan umat Nabi Muhammad, khususnya nyang geutanyoe kalon padum uroe nyang ka likot, yaitu keluarga kecil daripada saudara geutanyoe nyang masyhur dengan sebutan padum-padum masa nyang ka likot, yaitu Dek Arul beserta abangnya. Di mana rekan sahabat yang telah bergabung untuk saling peduli, merasakan berbagi kasih sayang antar sesama insan, termasuk yang mengambil andil besar dalam perkara nyoe, dalam perkara penanganan sosial kepada adik geutanyoe, Dek Arul, beserta abang dan keluarga mak geuh nyan, yaitu LSM yang bergerak di bidang sosial, yaitu apa? Gemantara. Gemantara. Yang alhamdulillah nibak uroe nyoe, ketua beserta rombongan, yaitu Ibu Ida. Ida beserta kawan-kawan, mengantar langsung Dek Arul keunoe u dayah Rauhul Mudi Al Aziziyah beserta abangnya. Cuman yang peureulée lôn khabarkan kepada mandum masyarakat di mana pun berada, khususnya masyarakat Aceh yang na di Aceh, yang na di luar Aceh, baik yang na di Medan, di Pulau Jawa, dan di daerah yang lain, dan juga saudara-saudara kamoe yang na di negeri jiran Malaysia, dan juga yang na di, salah. Kenapa? Belanda. Nah, dan juga saudara geutanyoe yang na di nanggroe Eropa dan sebahagian daripada Jazirah Arab yang ikut ambil peduli dalam menangani kasus Dek Arul yang hidup terkatung-katung beserta keluarganya di pantai salah satu daerah Aceh, artinya udeb gobnyan hana tempat tinggal, hana rumoh, dan lain sebagainya. Dalam hal nyoe, lôn nyang bertanggung jaweueb di ateueh lôn yue jak jemput adék geutanyoe, saudara geutanyoe keunoe, nyang lôn jak jemput uroe nyan u teumpat. Ha, taci tangani ubé mampu, alhamdulillah, tim kebajikan dan perbaikan cepat tanggap, langsong neutreun dan neutangani. Maka dalam hal nyoe lôn berterima kasih kepada Bapak Kapolres Lhokseumawe beserta jajarannya, Bapak Korem Lhokseumawe beserta jajarannya, Makodim Lhokseumawe beserta jajarannya, dan juga sebahagian watée uroe penjemputan pertama, yaitu Makodim Bireuen beserta jajarannya, dan juga Mapolres Bireuen beserta jajarannya. Karena ini adalah hak untuk peduli bersama. Jadi dalam saah nyoe lôn khabarkan kepada masyarakat bandum sebagaimana na amanah lé ureuëng droeneuh bak lôn, Abiya, si Dek Arul bék lé muwét-wét bak jalan, bék lé muwét-wét bak simpang peuet dan bak teumpat-teumpat laén. Kiban cara Abiya neuusaha siat, adoe geutanyoe nyan beuna dalam dayah, beuna pendidikan nyang layak sebagaimana aneuëk nyang laén. Lôn peugah bak watée nyan, meunyoe sidroe lôn mungken lôn hana mampu, teutapi meunyoe sama-sama bahu-membahu, insya Allah buet nyoe akan meuhasé. Hai kiban nyang jeuet, kiban nyang mudah. Tapeugét inoe di dayah. Nyang di sinoe, sebagaimana nyang tanyoe maklumi, na aneuëk yatim, piatu, fakir miskin, dan juga dalam padum-padum uroe nyoe na meutamah aneuëk miet nyang barô, nyang mayoritas mereka adalah yatim piatu, nyang meunyoe tanyoe sama-sama tameubantu-bantu, buet nyoe seuleusoe. Nek tanyoe, ureuëng syik tanyoe ka lheueh geupeumeurdeka nanggroe bak jaroe Beulanda, ka lheueh geureupah bak jaroe Jepang. Geukeubah peusan keupada geutanyoe, tanyoe nyoe bék jeuet keupada aneuëk cucoe nyang tuwoe teuhadab amanah ureuëng awai. Seulamat nanggroe meunyoe seulamat agama ahli nanggroe. Meunyoe ureuëng ahli nanggroe hana ék geupeuseulamat agama droe keudroe geuh, nyan han seulamat geuduek dalam nanggroe, kareuna nanggroe nyoe akan huru-hara. Imam Al-Ghazali neupeugah, "Ad-dinu asasun." Agama adalah pondasi. Ma la asasun lah famahdumun. Bangunan nyang hana pondasi roboh. Wa maliku harisun. Para pemimpin nyan penjaga, bukan penguasa, neupeugah lé Imam Ghazali. Wa ma la harisun lah fadayun. Bangunan, walaupun indahnya bangunan, kuatnya bangunan, kalau tidak ada penjaga, maka bangunan itu akan sia-sia. Meunan cit nanggroe geutanyoe uroe nyoe. Di saat nanggroe nyoe ka lagak, aman, tentram, damai, hana konflik dan lain sebagainya, tetapi di saat asoe nanggroe nyoe tidak berkiblat kepada agama, maka akan jadi huru-hara. Tapeugah cukup, mungkin tidak akan cukup karena geutanyoe hana tateu'oh takdir Allah Taala ke depan. Tetapi pelajaran taambil hikmah daripada ata nyang kana. Takheun ilée én uroe nyoe ka seb lagée nyoe keujadian nyang ka, bék lé meutamah meuulang keumbali peulajaran-peulajaran nyang membawa duka nestapa keupada geutanyoe beusama. Nyoe bak uroe nyoe, droe keu Dek Arul. Mengerti bahasa Aceh? Ha. Droe keu Dek Arul beserta abang, nyoe pat lôn titip. Bapak Martonis, beliau adalah salah seorang anggota aktif daripada Kepolisian Republik Indonesia. Ha. di bawah naungan jajaran Polda Aceh dan Mapolres Bireuen. Beliau bertugas inoe bak Polsek Jeunieb. Jadi masalah nyoe lôn hana ingin bermasalah panjang-panjang. Ha, tugaih awak droe keu inoe dayah nyoe jak beuet. Nyoe uroe nyoe mata ureuëng meureutôh neuk aneuk mata geukalon di ateueh awak droe keuh. Lôn ateueh nama amanah nyang na amanah lé ureuëng droen bansa Aceh bak lôn. Neuyue jak cok awak nyoe neuyue puwoe u dayah, nyoe uroe nyoe ka tapuwoe dan ka geujak intat. Ramé-ramé ureuëng nyoe geujak intat, peuwakilan nyang hana halangan nyoe ka trok geujak mé. Nyoe pat Idi Arul, nyoe pat abang jih, maka nibak uroe nyoe mereka resmi menjadi anak mondok, anak didik dayah Rauhul Mudi Al-Aziziyah. Segenap para dewan guru nyoe pat seubahagian lôn hôi, andai kata hana lôn di dayah, maka nyoe aneuk nyoe, nyoe aneuk lôn. Adoe awak droe keuh, lagée ka peutimang awak laén meunoe ka peutimang jih. Ka pajoh bu droe ka bi bu jih, putra nyang mungken tabantu, tabantu. Dan peureulée uroe nyoe ka lôn peurayeuk masalah lôn hôi anggota pihak keamanan. Karena padum-padum uroe nyang ka u likot, nyang ka berlalu nyoe ka berlalu. Kejadian seperti kemarin nggak usah terjadi lagi dan jangan diulangi. Ha, bék lé jak mita-mita seudeukah. Malée bansa Aceh. Ha, hana payah jak. Putra nyang peureulée peugah bak kamoe. Peugah bak lôn. Ha, peugah nyoe pat. Nyoe meunyoe teukeudi abang peuingat adék, droe keuh ka rayeuk, adék kadang mantong ubit. Bék teubiet-teubiet meunyoe hana izin. Meunyoe teukeudi geuteubiet, bang lôn izinkan, tidak ada perlu laporan. Kalau seandainya berkeliaran di luar lembaga tanpa izin yang jelas, culok lam sel. Pakon lé culok lam sel, até trok lôn luwak cok, peuteubiet. Meunyoe teukeudi hana-hana, nyang bék meuwét-wét. Hanjeuet gagal produk Aceh. Ureuëng Aceh nyoe kon bansa peungemis. Ureuëng Aceh kon bansa teutiek-tiek beuh. Ureuëng Aceh kon bansa nyang hana maruah. Na maruah tanyoe geujok lé Allah. Bék tapeulaku secara meutuwah nyang jeuet keu malée indatu teuh. Maka sama-sama taseumiki, masalah nyoe sama-sama taseumiki. Nyang peunteng aneuëk nanggroe bék deuk-deuk troe udeb dalam dunia. Cuman cara jih, kita harus sama-sama memikirkan pendidikan mereka yang menyelamatkan diri mereka dan keluarga mereka daripada api neraka. Meunyoe hana seulamat bak tanyoe, han seulamat teumpat laén. Ha, nyoe maka di Arul lôn peugah bak droe keuh. Kah mulai uroe nyoe aneuëk lôn. Adoe lôn, adoe kamoe. Nyoe beuet sampoe malém, meurunoe inoe beujeuet keu buet. Malém awak kah singoh, i kamoe meumita péng uroe nyoe. Hai bansa Aceh neumita péng beuleu beuhaleue. Iwoe awak nyoe singoh tapeudong dayah. Ubena aneuëk yatim fakir miskin tajok bak awak nyoe ngat itu'oh peutimang ngat seulamat bansa donya dan akhirat. Na ka deungoe? Nyoe beuet beumalém, bék batat-batat. Putra nyang geupeugah lé gurée patéh, bék meulawan-lawan, seumayang jamaah beuteupat watée, beudôh malam seumayang tahajud, meudoa keu droe, meudoa keu mak, meudoa keupada mandum umat Nabi Muhammad, beumudah raseuki ngat na peue geubantu geutanyoe. Nyoe inoe dayah nyoe tanyoe ramé-ramé. Bék dawa-dawa, bék paké-paké, bék cok-cok ata gob. Na ka deungoe? Nah, hai, bék cok-cok ata gob, meunyoe hana peugah bak gurée. Ilôn teungku galak lôn lagée kupiah nyan, gak bloe. Ilôn teungku galak lôn lagée bajée nyan, gak bloe. Ilôn teungku galak lôn lagée silop nyan, gak bloe. Nyang bék tasôk ata gob, meunyoe hana izin. Pat nyang geupeuéh inan éh, tameujeuet-jeuet aju ilée. Ha, nyoe keupada mandum masyarakat, ha, ureuëng Islam di mana pun berada, khususnya ureuëng Aceh, masyarakat Aceh, baik nyang na dalam nanggroe di luwa nanggroe, nyoe pat calon ureuëng pimpin keu ukeue. Karena hari ini mereka begini, kita tidak tahu 40 tahun yang akan datang mereka itu siapa. Hana tateu'oh tanyoe naseb geubri lé Allah. Nyoe uroe nyoe jih hana manyak teutiek-tiek beuh. Artinya tidak terurus kebutuhannya. Tapi 40 tahun kemudian, siapa tahu dia ini akan menjadi wali kota Lhokseumawe. Tanyoe ka abéh meuninggai deh. Amin. Di tanyoe teuh ka abéh tuha-tuha teudum, iji ka rayeuk ih. Takdir Allah Taala, jih jeuet keu wali kota, soe keuneuk tulak bék. Tuzillu man tasya wa tu'izzu man tasya. Semuanya ada dalam kehendak Allah. Wa tarzuqu man tasya, kaya dan miskin itu sudah ada dalam pilihan Allah. Abang jih kadang jeuet keu bupati Aceh Utara. 40 thon ukeue soe keuneuk peugah bék. Maka droe ka adoe. Nyoe inoe dayah nyoe, Beuet beubeutôi, bék kajak saho, bék kameurundeng, nyoe hana woe u gampông. Uroe raya haji na tawoe Abiya, hana payah woe, meunyoe woe geujak cok lé ureuëng nyoe siuroe. Óh lheueh nyan geupeubalek lom u dayah. Ha, jadi bék siong-siong, bék batat-batat. Sibok ureuëng nyoe eunteuk, ramé that aneuk miet bak geujaga. Ha, jadi kiban nyang geuamanah-amanah, patéh lagée geupeugah lé gurée, insya Allah, meunyoe tanyoe seumatéh, igob galak. Nyoe peureulée lôn publis bukan lôn besar-besarkan masalah. Kareuna dua uroe nyang ka u likot, na reukan geutelepon lôn, "Abiya, Dek Arul ka jak mita seudeukah lom." Teupéh lôn. Dan biaya nyang ureuëng droe neujok bak ureuëng nyoe bacut-bacut sapo na nyang neukirém meulalui lôn, na nyang neukirém meulalui ureuëng nyoe di Aceh rakan sahabat untuk tapike keu teumpat gobnyan. Alhamdulillah, tanoh ka seuleusai, Bu. Tanoh ka lheueh tamita, surat ka beureh, cuman surat nyan dang-dang rayeuk awak nyoe, berarti surat tanoh bak lôn. Ha, rayeuk awak nyoe iwoe u gampông kujok surat tanoh nyoe eunteuk. Insya Allah, bék gadôh. Ha, nyoe teungoh tamita péng tapeusapat bacut sapo untuk tapeugét rumoh. Ukuran layak huni. Adak kon boton, nyang penting bék bulut, bék keunong angén, bék keunong mata uroe. Tugaih awak droe keu beuet. Peue laén nyang bah urusan ureuëng nyoe. Ramé that mantong. Nyoe meunyoe ka teubiet hana izin, droe keu meurusan ngon bapak polisi. Sengaja lôn hôi, supaya bék salah tanggap, bék salah muphom. Kon droe keu mantong tayue drop, ada aneuk miet laén meunyoe teubiet teudrop cit. Teuculok lam peunjara cit. Ha, pakon lôn komit ubé mampu bak lôn jaga generasi supaya bék salah lôn uroe kiamat. Sebab semuanya kita akan dipertanyakan di hadapan mahkamah Allah. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Kita akan dipertanyakan bagaimana bertanggung jawab selama kita berada di dunia. Bagaimana kita merasakan kepedihan yang dirasakan oleh para yatim piatu dan apa yang kita berikan untuk kedamaian, ketenangan bagi kaum fakir miskin yang ada dalam dunia, yaitu daripada kalangan umat Nabi Muhammad. Dan uroe nyoe, ya, ha, na gurée tanyoe dari dayah Mudi nyoe pat. Ha. Sengaja uroe nyoe raseuki droe keuh. Raseuki droe keuh meurumpok ngon gurée. Ha. Dan gobnyan geuwoe bunoe dari perjalanan geupiôh keunoe. Lôn peugah bék lé neuwoe gurée. Na ureuëng barô ôn pai dayah. Tameudoa bacut sapo ngat trang até. Dan siat treuk lôn peurumpok droe keuh deungon Syekh Mufti Yaman, salah seorang mufti di nanggroe Yaman, dalam daerah Yaman. Syekh Doktor Yasir. Insya Allah siat treuk neulangkah keunoe bak geutanyoe, tameudoa bék na halangan sapeue, beuseuhat walafiat. Ha, nyang insya Allah meunyoe hana halangan geubeurmalam bak geutanyoe kadang. Ha, keuhormatan bagi awak droe keuh. Insya Allah lôn peurumpok eunteuk untuk salaman dengan beliau. Tayue meudoa droe keuh beumalem, beumudah raseuki, beujeuet keu ureuëng kaya, amin, ngat ék ka bantu agama Allah, ngat ék ka peuseulamat aneuk yatim fakir miskin dalam bumoe Allah Taala. Amin. Na kadeungoe? Nyoe meunyoe hana malem, hana woe. Meunyoe hana jeuet keu buet, hana woe. Masalah idéh gampông nyan urusan ureuëng nyoe idéh gampông. Masalah droe keuh ka trok keunoe nyoe tugaih droe keuh lagée tugaih gob. Beuet beubiet-biet. Meunyoe ka malem ka singoh, i kamoe ramé-ramé kamoe meudoa beumudah raseuki, tapeugét bit dayah keu kah. Dua-dua ka peutimang ngon aduen keuh, ka teurimong ureuëng laén lagée kamoe teurimong awak droe keuh. Maka kepada mandum masyarakat di mana pun berada, titipan amanah ureuëng droen bak kamoe, nyang ka kamoe jak tueng aneuk meutuwah nyoe, umat Nabi Muhammad, silapeh ka lheueh tatangani, dan nyoe amanah seulanjutnya, aneuk miet nyoe neuyue mé u dayah, maka nyoe ka tacok ka trok u dayah. Alhamdulillah, nyang pat ibu geujak intat selaku nyang bertanggung jawab, watée geujak jemput u rumoh, dan juga na rekan sahabat nyang ka trok keunoe. Nyoe, lôn atas nama pribadi mengucap banyak-banyak terima kasih dan di ateueh perhatian, pandangan, kasih sayang, sosial, peduli bersama daripada semua masyarakat yang ada di Aceh dan di luar Aceh dan di mana pun berada. Mari sama-sama geutanyoe bela membela, bantu membantu, dukung mendukung. Jangan saling menjatuhkan dan menyalahkan. Sudah cukup kehancuran yang kita rasakan karena pertikaian yang tak berfaedah. Allah neupeugah bak geutanyoe, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Bék sampai gata cire-bre, hai hamba meutuwah. Ti tateumiki untuk bersatu. Tanyoe tameudawa uroe malam sabe keudroe-droe. I kafé cok jatah untuk dipeureuloh geutanyoe laju-laju. Meunyoe kafé le péng reuloh agama Allah, i tanyoe na sit péng bacut sapo keu tapeugét agama Allah. Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusaddu an sabilillah. Alhamdulillah, aneuk nyoe tadeumpok lé geutanyoe. Naudzubillah min dzalik, kalau mereka ditemukan oleh orang-orang yang tak mau bertanggung jawab. Kiban nyoe? Persoalan ka le that geutangieng. Paki meunyoe aneuk geutanyoe nyoe icok lé awak sisat, idoktrin. Leubeh-leubeh iteumé lé kaum Salafi takfiri, Wahabi takfiri. Nyang macam-macam tu ka ipeugah peraturan di awaknyan. Ka hanjeuet baca lagu Indonesia Raya, iduek dalam nanggroe lagu hanjeuet kheun. Ui, peugét pungo-pungo droe. Artinya nyan dari pat judul nyan. Peue nyang ka jeuet keu masalah that, perkara nyang mubah bék dibesar-besarkan. Meunyoe andai kata irumpok awak nyoe, ibi bu, ipeurayeuk, berbahaya. Ha, dan nyoe hék droeneuh lom treuk. Ha, nyang keujeuet nyoe payah ta sama-sama ta meujaga-jaga. Meunyoe andai kata irumpok lé awak orientalis ataupun awak liberal, adakala iteupok irumpok lé awak misionaris, maka akan didoktrin. Awak nyoe cit dalam keadaan deuk-deuk droe. Maka geutanyoe, hai hamba Allah umat Nabi Muhammad, meunyoe kafé geupeugah lé Allah, kafé na péng geujôh lé Allah untuk dipeureuloh agama Allah, geutanyoe juga umat Nabi Muhammad na geubi péng bacut-bacut sapo. Jangan biarkan diri geutanyoe bakhil. Jangan terlalu sayang untuk harta dunia. Sisihkan sedikit yang mampu kita berikan untuk tasisihkan, tapeuseulamat agama Allah. Peugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe pat na péng bak lôn bacut untuk lôn peuseulamat agama Droen." Kiban cara tapeuseulamat? Nyang geukheun peuseulamat agama, peuseulamat umat, beudituri agama. Sabab kan peugah seumeujid, dia tapeugah seumeujid hana ureuëng seumayang, hana seulamat cit. Ha, tacok péng tajak peudong dayah, hana ureuëng beuet, nyoe kon cit. Maka nyang geukheun peuseulamat agama, menyelamatkan umat, menyelamatkan manusia yang punya iman dan Islam, supaya mereka mengerti terhadap agama. Jok ileumèe nyoe cara peuseulamat agama. Maka nyoe sama-sama tameudoa-meudoa. Terima kasih terhadap semua kalangan, semua LSM, siapa saja yang telah terlibat dalam perkara nyoe. Man barokon-barokon trok aneuk miet laén hana gohlom peugét video nyoe. Karena beda masalah. Ha, dan lôn berharap kepada semua kalangan, bék teupeh-teupeh syara meutuwah kepada aduen-aduen di mana pun berada, baik daripada kalangan pihak mana saja, hana peureulée tasebutkan satu persatu, resmi tidak resmi, bék neuanggap kamoe nyoe peucundang, jangan menganggap, bék neukira kamoe nyoe ureuëng nyang peumalée maruah bansa, kon, nyoe tapeuseulamat maruah bansa. Leubeh malée geutanyoe ikalon lé awak luwa na bansa geutanyoe iéh dalam rimba. He, nyoe untuk tameupeutanggong-tanggong jaweueb, tameupeurunoe-peurunoe cara. Maka lôn atas nama pribadi berharap, baik kepada pemerintah, kepada siapa saja, kepada umat Nabi Muhammad di mana pun berada, pat nyang mungkin neubantu agama neubantu, neucikalon-kalon panti asuhan, neucikalon tempat-tempat penampungan orang fakir miskin. Mereka membutuhkan belaian kasih sayang geutanyoe. Dan juga inoe bak kamoe, inoe juga na. Kamoe membutuhkan asrama dan lain sebagainya. Kamoe inoe peureulée ié manoe dan lain sebagainya. Aneuk miet hana nampak manoe dalam dua lhée uroe nyoe karena ié pét hana gét bereh. Sabe-sabe tapeugah, andai kata na ureuëng tem bantu, icari pipa siat dari neulop jih. Hana le peureulée péng. Cuman, meunyoe geutangani lé ureuëng nyan, kamoe peureulée ié sagai. Rata-rata pesantren nyang na inoe Jeunieb, kamoe kekurangan air bersih. Karena ié Jeunieb adak tabeuh pih hana gét jeulaih. Na ié krueng. Nak meuna ureuëng tem jak kueh pipa siat. Geutangani siat. Alhamdulillah rahmat Allah, mandum meulasah meurumpok ié bersih, mandum masjid meurumpok ié bersih, leubeh-leubeh aneuk pesantren nyang mereka memang datang jauh-jauh untuk menimba ilmu agama. Tetapi meunyoe memang hana normal kebutuhan, nyoe juga terkendala di lapangan. Semoga ke depan akan ada orang-orang yang mau membantu untuk geupeulé ié dalam dayah-dayah, khususnya nyang na di Jeunieb Raya dan juga dayah-dayah nyang na pat laén. Karena geutanyoe tapeutimang ubé nyang jeuet tapeutimang, tapeulaku ubé jeuet tapeulaku, tabantu putra nyang mudah tabantu. Han saban mandum na tugas maséng-maséng. Jadi tamong syeuruga nyoe le modern. Ureuëng kaya geutamong syeuruga deungon harta geuh, artinya bersyukur untuk nikmat Allah Taala, geuberbagi harta untuk geubela agama. Lé ureuëng gasien geutamong syeuruga ngon geusaba. Lé ureuëng na iéleumé agama geutamong syeuruga deungon geuseumeubeuet. Lé ureuëng nyang hana kaya, hana kaya, hana malém, hana sapeue. Nyang kiban cara? Deungon taat di ateueh jalan Allah Taala. Artinya terima arahan. Meunyoe Nabi kheun, "Wa'malu tsumma staqim." Dengarkan, imani apa yang telah kamu yakini, apa yang telah kamu imani. Jalankan apa yang telah kamu ketahui, insya Allah engkau akan sampai ke syurga. Terima kasih kepada Bapak Matonis dan juga jajaran Polsek Jeunieb, kepada Bapak Kapolres Bireuen, kepada Bapak Dandim Bireuen, Kepada Bapak Kapolres Lhokseumawe, Makorem, Makodim, dan semua elemen masyarakat dari segenap unsur kepemerintahan nyang na di Aceh nyang ka lheueh neu-WA ulôn tuan, nyang ka lheueh neupeugah, Abiya neupeutimang ju beu mungkin kamoe membantu, beu membantu. Sama-sama tameupelaku-pelaku, insya Allah buet nyoe beumeuhasé, beujroh donya akhirat. Lôn peusan bak droe sigoe treuk nyak, nyoe ramé that ureuëng ngieng video uroe nyoe. Nyoe droe keuh ka ituri mandum lé ureuëng. Meunyoe meuwét-wét droe keuh i luwa dayah Rohul Mudi. Siapa saja yang mendapati Dek Arul berkeliaran, karena geumusom-musom kadang geuteubiet, maka kami atas nama pihak lembaga mengizinkan untuk neucok awak nyoe neuintat bak Polsek Jeunieb. Ha, nyoe tapeutanggung jaweueb nyoe pat secara langsung, dan insya Allah data akan tacok, dan kon gobnyan mantong. Ateueh nama santri nyang beuet inoe di Rohul Mudi, baik yatim piatu, fakir miskin, ataupun aneuëk barangkapo nyang tinggai inoe, meunyoe hanjeuet batat, meunyoe óh watée batat hanjeuet lôn jok bak polisi, lôn han kuteurimong. Karena inoe dayah nyoe, i kamoe bekerja sama dengan pihak keamanan. Humas dayah Rohul Mudi, Polsek Jeunieb. Waki humas, Daramil. Tapi Mudi lôn ketua humas kah? Ha, kreueh inoe lom. Inoe polsek langsung. Ha, nyang jeuet keu humas. Humas polsek. Teukeudi meunyoe taseupôt ureuëng keu polisi pai neulapor lom. Ha. Meunyoe teukeudi taseupôt kon keu polisi na laporan, nyoe keu polisi po. Ha. Jadi nyoe awak droe keu bèk ya keu. Ha, ka pike nyoe peue ka lagèe lam prang lom ko. Memang nyoe lam prang. Hai. Hai, ci lé. Siap dan, ci kheun. Ci deh tu. Ha, meunoe. Siap dan. Ha, siap, Bang? Siap. Ha, mari ka. Ha, jadi nyoe pat nyang geupeuéh bilék lé ureuëng nyoe. Ha. Ha, nyoe ka, nyoe dewan guru, kadang-kadang hana lôn. Ha, tulông bimbing beugöt. Ha, ka jeuet Quran, eh? Belum, mantong bak alif ba. Mantong bak alif ba, Abang? Jeuet. Ha, jeuet. Ha, berarti nyoe ci kalon kitab Putra Nyang Peureulèe, piléh kiban nyang normal, kiban nyang aman. Ha, maka terima kasih, Bu. Ha, ka neumeusah payah neuintat, meunan cit, ha, Kuman Tonis, dan meunan cit rakan-rakan semuanya, rakan sahabat, ha, baik nyang na di Peunteut, Aceh Utara dan lain sebagainya, yang ka mau bergabung dalam perkara nyoe. Nyoe baru saboh kasus tatangani. Masih cukup banyak kasus di luar sana yang belum tertangani. Maka meunyoe ramé-ramé berbagi tugas, insya Allah perkara nyoe akan selesai. Amin ya rabbal alamin. Sigoe treuk terima kasih kepada masyarakat Aceh nyang ka neudukung buet nyoe. Nyoe awak nyoe ka trok keunoe, maka neungieng kalon, na lôn hana lôn, meunyoe na lewat nyoe Jeunieb, neutamong, neuci kalon, neuci tanyong putra nyang awak nyoe butuhkan. Insya Allah. Ha, gaséh sayang geutanyoe, ha, bahagian yang geutanyoe berikan sangat bermanfaat bagi aneuk-aneuk yang sedang menuntut ilmu agama. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ha, salam, Darul. Salam dulu. Ha, nyoe keunoe lé. Nyoe droe keu nyoe nyang beugöt that kamoe. Ha, sampai masalah. Ha, nyoe ngon gata nyan beugöt pat kamoe, han geudrop ke? Ha. Ha, salam mandum ngon gurèe. Abang payah beur kah? Abang bekas santri, ya? Ya. Bak dayah ku abang ya, Bang? Dayah Darul Azkiya. Ha. Bahkan waktu puasa kemarin kita pergi tukang baca tadarus, baca Quran. Abangnya. Carong-carong, oh, ya. Ureueng Aceh nyoe si ureueng carong ni. Wah, Bang. Kenalin, Bang. Di, ha. Gobit? Ho ke? Hana. Ha. Seutôt Teungku Said dah. Ngat geupeuleumah bilék lé. Ha, seutôt. Seutôt Teungku Said. Ha, ngat geupeuleumah bilék lé. Ha, tak ada, tak puas bajèe bilék. Alhamdulillah, ka selesai bacut.